Halo guys, kembali lagi di channel Arnes YouTuber. Di sini gue mau misi latih anjing gue dulu guys ya. Nah, anjing gue ini gue harus latih dulu guys. Aduh, apa namanya nih? Grafiknya kayaknya kegedean guys. Kita rubah dulu ya guys. Oke, setelah kita rubah, nah kita kasih makan dulu guys. Nah, makan anjingnya kita latih. Ini gue ada 3 pilihan nih guys, tapi gue yang pertama gue pilih pertama dulu deh, mungkin yang pons. Berarti mukul-mukul ya guys ya. Nah, dipegang-pegang guys, ada tandanya, kita tekan-tekan aja guys sampai di save area terus ya, sampai tanda panahnya itu ya guys, yang di save area itu hijau. Sekarang dia udah kuat. Di sini kita masih ngelatih lagi dia, dan gua pilih di sini kalau nggak salah tuh gua langsung milih yang quiz, disuruh milih deh pick number Kiki. Ini udah jelas sih guys ya, gue yang milih itu guys berarti. Nah, di sini gue suruh dia guling-guling. Lalu di sini ada lagi, gue suruh guling-guling lagi guys. Lagi nggak ada pilihan lagi guys, ini kali cepet lah latihan guys. Nah, di sini gue milih yang gue usap-usap deh guys. Gue usap-usap guys, suruh usap-usap guys ya, biar dia senang guys sampai lopenya penuh. Geli guys, lucu. Bingung deh guys. Nah, sini gue kayaknya kayak throwball, gue pilih throwball guys. Gue lemparnya asal-asalan nih. Gue lemparnya asal-asalan guys. Ini senang guys. Kelar. Ini ada yang bersuara guys di sini guys. Di sini gue kasih, gue disuruh take a picture of your little friend. Nah, gue foto dulu guys. Ambilnya yang enak di mana guys ya? Sini kali. Sini. Nah, ini kali enak guys. Sini apa? Foto. Tapi nggak seru juga ya anjing. Nggak ke foto ya yang ononya ya, muka dia ya. Tapi di sini nggak bisa guys. Harus suruh ke sini guys. Gue suruh sini fotonya guys. Sini kali ya, bagus kali. Wah, bisa nih guys. Kita foto aja guys. Oke. Dapat reward guys. Lalu misinya adalah the repair bands can be used to repair gear. Take out the repair bands. Taruh dia di mailbox. Ditaruh di mailbox guys. Ada hadiah mailbox guys. Ini ada anak kecil yang warna merah, ini misteri gadis berbaju merah ya guys. Maksudnya apa nih guys ya? Oke, sekarang kita mungkin balik dulu ke camp kali ya guys. Ini kampung orang nih, kalau bilang bahasa di sini tuh camp. Kalau bahasanya di sini camp. Kalau kampung, bahasa orang kampung ya kampung gitu guys. Di sini cari yang gratisan aja lah guys ya. Kita nggak usah beli-beli lah guys gitu ya. Nggak seru kalau beli-beli guys, main gitu. Lagi kalau beli juga nggak ngerti gua bahasa Inggris nih guys. Nggak bisa bahasa Inggris gue guys. Untung-untungan aja ini misi ada tandanya guys. Di sini kita kembali lagi ke kampung, naik helikopter ya. Di sini biasanya naik helikopter ya guys. Oke, kita pulang guys.
anjingnya ditinggal guys. Gua nggak tahu ya, ini yang game di sini tuh kita naik helikopter tapi anjingnya ditinggal, gua nggak ngerti guys. Oh kali ini anjing nih ya, bisa datang lagi ngikutin kita di belakang guys. Apa gelantungannya di roda nih guys, roda helikopter. Oke guys, kita buka email dulu. Buka email di sini biasa di rumah guys dekat. Nah, sekarang kita buka email di sini guys. Nah, kita ambil yang tadi udah diambil kali guys ya. Nah mana nih, udah nih kayaknya. Coba kalau kita lihat di tas. Oh ya ada guys, ada guys. Ada nih guys. Tuh yang paling bawah ya guys ya. Ada guys, udah. Nah kita pulang langsung aja lah guys ya. Kita pakai quick travel. Oke, kita kembali ke rumah. Buset, gue langsung diserang guys sama bukan anjing ya, serigala nih guys. Wah ini ngebug nih guys, serigalanya masuk ke dalam rumah gua guys. Suwe guys, pukulin bisa guys. Aduh ngebug nih guys. Ya salah guys, game ngebug guys. Oke guys, kita taruh dulu ya guys. Kita taruh dulu. Repair badge di mana ya? Sini. Kita lah salah. Salah guys. Naruhnya guys, rumah gua masih jelek guys, masih bilik. Belum gua rubah guys, gua males bagusin rumah ya, gua mah misi aja guys. Oke. Oh ini buat ngebetulin alat-alat kayaknya guys ya, repair ya. Oh yang bisa dibetulin tuh senjata kita ya guys ya, sama baju ya. Kampak gak bisa ya guys tuh. The gear cannot ya be repair ya. Cuman ini doang yang bisa guys tuh, simple gear bisa. Energizable item, nah ini gue gak ngerti. Special pickaxe, ini gak ngerti nih. Ini sayang nih, bentar lagi mau rusak nih guys ya. Sering gue pakai ini, bisa ngambil wood sama stone ya guys. Ini harus gue ambil dulu guys, ini harus gue simpan dulu, gue amanin dulu guys. Oke guys, sudah kita bentulkan. Ini barang-barang kita kasih deh, kecil banget ya guys, tas muatan yang kita bawa itu. Nah ini kita simpan dulu lah yang kampak, bentar lagi mau rusak tuh guys. Kali aja nanti punya alat yang bisa benerin ya guys, jadi kita amanin. Nah ini buat training, buat ngajarin dogi kita ya gitu. Kita dapat ngajarin dogi. Jadi kalau kita mau ke alam luar sana ya kita bawa senjata ya. Bawa isi reload dulu ya guys. Udah 23% ya. Kalau ini kenapa ya? Coba kalau yang ini juga bisa dibawa-bawa sih guys. Oh ini 91% di sini ya guys. Masih penuh ya guys. Aman lah. Berarti kita survival lagi ya guys. Nanti misi kita tuh adalah new region. You have become stronger. Go to Val Forest. Jadi kita akan menjadi lebih kuat ya kan. Kita ke Val Forest of the Samurai.